الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. فوزا عظيما.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، جاء عن الحسن البصري رحمه الله أن رجلا أتاه فقال: أيها المسلمون، جاء عن الحسن البصري رحمه الله أن رجلا أتاه فقال: إن لي بنتا أحبها وقد خطبها غير واحد، فمن تشير علي أن أزوجها؟ فقال: زوجها رجلا يتقي الله، فإنه إن أحبها أكراها، وإن أبغضها لم يظلمها. عباد الله، إن أول الصفات وأهمها في الزوج الصالح أن يكون تقيا بادين، أن يكون تقيا صالحا ذا دين، وذا خلق سام رفيع. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، وإلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. عباد الله، لا يطلبنكم في من يتقدم إليكم أن يكون غنيا ثريا ذا منصب وجاه وسلطان، سواء كان صالحا أو طالحا، تقيا أو فاسدا. أيها الأولياء، لا تخدعنكم المظاهر، فرب خاطب أتى متبخترا في زينته ومركبه وثروته، وهو لا يزن عند الله جناه بعوضة، ورب خاطب أتى في فقره وفاقته وعالته، وهو عند الله من المقربين. عن سهل بن سعد الساعدي قال: مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما تقولون في هذا؟ قالوا: حري إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع، وإن قال أن يستمع. قال: ثم سكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمر رجل من فقراء المسلمين فقال: ما تقولون في هذا؟ قالوا: حري إن خطب ألا ينكح، وإن شفع ألا يشفع، وإن قال ألا يستمع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. رواه البخاري. فلا يسرفن عباد الله عن الخاطب فقره وفاقته إن كان ذا دين وخلق. فها هو سعيد بن المسيب رفض أن يزوج ابنته لولي العهد، وزوجها من أبي وداعة، أي تلميذه الفقير. يحكى أنه كانت لسعيد بن المسيب فتاة اسمها زيجة، خطبها أمير المؤمنين عبد الملك بن مروان لولده الوليد. رفض سعيد بن المسيب أن يزوج ابنته للوليد ابن عبد الملك، وكان لسعيد ابن المسيب طالب فقير يقال له كثير ابن أبي وداعة. يقول هذا الطالب: يحكي
يحكي هذه القصة العجيبة الجميلة. يقول كثير ابن أبي وداعة: كنت ممن يجلس في مجلس سعيد بن المسيب، فقدني أياما فسألني أين كنت، فقلت لقد توفيت أهلي فاشتغلت بها، فقال سعيد: هلا أخبرتنا فشهدناها معك. ثم قال سعيد: هل استحدثت امرأة أخرى؟ فقال له: يرحمك الله يا أبا محمد، ومن يزوجني وأنا لا أملك من الدنيا إلا درهمين، وفي رواية إلا 3 دراهم. فقال له سعيد: أنا أزوجك. قال: أوتفعل؟ قال: نعم. فقام سعيد فحمد الله عز وجل وأثنى عليه وصلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم وزوجني ابنته على درهمين. يقول كثير: فانطلقت إلى بيتي وأنا لا أعلم ماذا أصنع من الفرح، ثم صليت المغرب وعدت إلى داري وكنت صائما، وقدمت العشاء وكان خبزا وزيتا وبينما أنا جالس أفكر في من أستدين منه، فإذا ببابي يقرأ، فقلت: من؟ قال سعيد. ففكرت في كل أحد اسمه سعيد إلا سعيد بن المسيب، فإنه منذ 40 سنة لم ير إلا بين مسجده وبيته. ففتحت الباب فإذا به سعيد، فقلت: يا أبا محمد، وظننت أنه قد فكر في شيء آخر وغير رأيه، فقلت: يا أبا محمد، هلا أرسلت إلي فآتيك؟ فقال سعيد: أنت أحق أن تؤتى. ثم قال سعيد: يا كثير، لقد فكرت في أمرك، رجل عز وقد زوجتك، فكرهت أن تبيت الليل وحدك وإذا بابنته واقفة من خلفه، فأخذها بيدي ودفعها إلى الدار، فأغلق الباب وانصرف، فسقطت المرأة من الحياء. في هذه القصة عباد الله عبرة للآباء والأولياء، في هذه القصة عباد الله عبرة للآباء والأولياء بالبحث عن الرجل الكف، عن الرجل الصالح التقي، التقي في دينه وخلقه لبناتهن دون النظر للأمور الدنيوية. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Toute les louanges appartiennent à Allah subhanahu wa ta'ala, le Seigneur de l'univers, que la paix d'Allah et sa bénédiction soient sur notre prophète Muhammad, ainsi que sur sa famille et sur ses compagnons, et sur tous ceux qui suivront leur voie jusqu'au jour de la rétribution. Chers frères et sœurs dans la foi, Al-Hassan Al-Basri, rahimahullah, ses grands at-tabi'i, ses grands successeurs, ses grands connaisseurs, ses grands savants, Al-Hassan Al-Basri, rahimahullah, rahmatan wasi'a. Un jour, un homme est venu voir Al-Hassan Al-Basri. Il est venu dire à Al-Hassan Al-Basri: j'ai une fille que j'aime tant, j'ai une fille que je chéris tant,
se sont présentés à moi demandant sa main. Beaucoup de prétendants sont venus voulant épouser ma fille. Beaucoup d'hommes ont cogné ma porte voulant épouser ma fille. Il est venu dire ça à Hassan al-Basri. Et il demande à Hassan al-Basri, parmi tous ces prétendants, parmi tous ces hommes qui se sont présentés à moi, voulant épouser ma fille, qui suggère-t-il pour moi pour que je lui donne ma fille en mariage? Non. Al-Hassan al-Basri, ses sages, ses grands connaisseurs, il dit Zawijha rajulan yattaqillah. Épouse ta fille, donne ta fille en mariage à un homme qui craint Allah subhanahu wa ta'ala. Regarde parmi tous ces prétendants qui craignent plus Allah subhanahu wa ta'ala, épouse-le ta fille. Zawijhu rajulan yattaqillah. Des fois, lorsque ta fille atteint les 15 ans, les 16 ans, les 17 ans, beaucoup d'hommes se présentent. Non. Beaucoup de personnes viennent te voir pour ta fille, viennent cogner à ta porte pour demander la main de ta fille. Des fois, si tu ne fais pas attention, tu vas faire une erreur qui va être fatale. Une erreur qui va être fatale. Non. Il dit, donne ta fille en mariage à celui qui craint plus Allah subhanahu wa ta'ala. فَإِنَّهُ إِنْ أَحَبَّهَا أَكْرَمَهَا. Car celui qui craint Allah subhanahu wa ta'ala, s'il épouse ta fille, s'il aime ta fille, il va l'honorer. Et s'il déteste ta fille, il ne va pas l'opprimer. Il va venir sur ses droits. Ibad Allah, إن أول الصفات وأهمها في الزوج الصالح. Le premier critère et le meilleur des critères pour choisir un époux pour sa fille, أن يكون تقيا. Il faut veiller à ce que ton beau-fils soit pieux. Il faut veiller à ce que ton beau-fils soit vertueux. أن يكون تقيا ذا دين. Il faut veiller à ce qu'il soit un homme religieux. وذا خلق سام. Et il faut encore veiller à ce qu'il soit un homme de caractère. Un homme qui a un bon comportement. Un homme qui a un bon caractère. Un homme qui a une bonne attitude. Non. عن أبي هريرة رضي الله عنه. سلم أبي هريرة رضي الله عنه الدي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقفت سلسلين الدي إذا أتاكم من تردون دينه وخلقه فزوجوه. سي سيبريزنت أفو. نعم. سي سيبريزنت أفو. Celui dont vous êtes satisfait de sa religion, si se présente à vous, celui dont vous êtes satisfait de sa religion et de son comportement, alors mariez-le. Alors donnez-le votre fille. Et si vous ne le faites pas, cela va entraîner le désordre sur la terre. Et une grande perversion, Ibad Allah. Naam. Ibad Allah. La yatlubannakum fi man yataqaddamu ilaykum an yakuna thariyan ghaniya dha mansibin wa jahin wa sultan. Que la richesse seulement ne soit pas votre objectif. Que le pouvoir ne soit pas seulement votre objectif. Que le prestige ne soit pas seulement votre objectif. Que le poste seulement ne soit pas votre objectif. Lorsqu'un homme se présente à vous, alors qu'il n'a seulement que de la richesse,
également de votre fille, alors qu'il a seulement qu'il est grand poste, il n'a pas de digne, il n'a pas de roue. Lorsqu'un homme se présente à vous pour demander la main de votre fille, alors qu'il n'a seulement que du prestige, il n'a pas de religion, il n'a pas de caractère, mais n'épousez pas votre fille. Ne lui donnez pas votre fille en mariage. Non. فَلَا يَتْلُوَنَّكُمْ فِي مَنْ يَتَقَدَّمُ إِلَيْكُمْ أَنْ يَكُونَ غَنِيًّا ثَرِيًّا ذَا مَنْصِبٍ وَجَاهٍ سَوَاءٌ كَانَ صَالِحًا أَوْ طَالِحًا. Ne dites pas non, ça ne m'intéresse pas qu'il soit bien vertier ou qu'il soit pervers. Ça ne m'intéresse pas qu'il soit taqi ou facide. Là, ya Abdallah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a donné les critères. Il a dit, إِذَا أَتَاكُمْ مَنْ تَرْدَوْنَ دِينَهُ وَخُلُقَ. Celui qui a une religion, celui qui est religieux, celui qui a un bon comportement, épousez-le, mariez-le votre fille. أيها الآباء, أيها الأولياء, لا تخدعنكم المظاهر. Ne laissez pas seulement cette belle apparence vous tomber. فرب خاطب أتى متبخترا في زينته ومركبه وثروته لا يزن عند الله جناه بعودة. Peut-être un prétendant peut venir vers vous dans des bagnoles. Peut-être un prétendant peut venir vers vous avec beaucoup de richesses. Peut-être un prétendant peut venir vers vous avec beaucoup d'ornements. وهو لا يزن عند الله جناه بعودة. Alors que ce prétendant ne pèse pas le poids d'une aile de moustique auprès de moi, subhanahu wa ta'ala. Parce qu'il n'a pas de dîme, parce qu'il n'a pas de taqwa, parce qu'il n'a pas de khuluq. فَرُبَّ خَاطِبٍ أَتَى فِي فَقْرِهِ وَعَالَتِهِ وَفَاقَتِهِ وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ. Peut-être un prétendant peut vous venir dans sa pauvreté. Étant pauvre, étant misérable, وهو عند الله من المقربين. Alors que celui-là, il est parmi les gens rapprochés d'Allah subhanahu wa ta'ala. المعيار الحقيقي في اختيار الزوج الصالح أن يكون الدين والخلق الحسن. Le critère principal pour choisir l'époux ou même pour choisir le futur beau-fils, c'est la religion et le comportement ibadallah. Tout le reste sont des complémentaires. Dans le hadith de Sa'd ibn Sa'd al-Sa'idi, il dit, un jour le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il était avec les compagnons, et un homme est passé devant eux. Marra rajulun, un homme est passé devant eux. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit à ses compagnons, ma taquluna fi hada, que dites-vous de cet homme que vous voyez passer devant vous, que pensez-vous de cet homme, que dites-vous de cet homme? Naam, il est important de faire des renseignements, de faire des recherches pour savoir qui est ce prétendant. C'est pour cela dans la charia, ça n'est pas compté comme la calomnie. Lorsque tu parles, quelqu'un se présente à toi pour demander à ta fille, tu te déplaces dans son quartier, dans son lieu de travail, tu parles toujours le voisin pour lui demander si le comportement, si la religion de ce monsieur, il faut être sincère. Ça, ce n'est pas de la calomnie. Si ce n'est pas un homme religieux, il faut lui dire. Si c'est un homme qui n'a pas de comportement, il faut lui dire. Cela ne rentre pas dans la calomnie ni dans la médisance. Le prophète dit sallallahu alayhi wa sallam, que pensez-vous de cet homme? C'était un homme riche qui passait. Les compagnons, ils ont dit, certains ont dit, Hariyun in khataba an yunkah. Celui-là, il mérite. Lorsqu'il demande une fille, qu'on lui donne. Naam. Wa in shafa an yushafa. Et lorsqu'il intercède, il demande pardon en faveur d'une personne qu'on accepte. وَإِنْ قَالَ أَنْ يُسْتَمَعَ. Et lorsqu'il parle, qu'on écoute ce qu'il dit. Le
Le prophète, il s'est dit, il n'a rien dit. Et un autre homme, mais Fouqara et Muslimin, parmi les pauvres musulmans, est passé, le prophète a demandé, « Mataqoulou le firada, quel dites-vous de cet homme ?»« Alou hariyun in khataba alla yunkah. » قالوا حري إن خطب أن لا ينكح كأن هؤلاء يصفون زماننا اليوم إن حري إن خطب أن لا ينكح سيبوه التوم إلى دين لسكي الدمان إن فيه قم لي أبوز با لسكي الانترسل قم أكسب باس من الانترسسيون لسكي البال قم يكون باس أبارول إن الدراهم في المواطن كلها تكسو الرجال مهابة وجلالا فهي اللسان لمن أراد كلاما وهي السلاح لمن أراد قتالا هذا هو لسان حالنا للبروفيس صلى الله عليه وسلم الدين هذا خير من ملء الأرض مثل هذا ستون بوم كيفوزاغيدي S'il demande une fille, on ne doit pas l'épouser. S'il intercède, on ne doit pas accepter son intercession. S'il parle, on ne doit pas accepter que sa parole. Hada khayrun min mil ardimit la hada. Il dit le premier homme à qui vous avez vanté, à qui vous avez loué, à qui vous avez accordé tous les prestiges. Ce premier homme rempli de la terre ne vaut pas cet homme que vous voyez ici là. Non. Parce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam la yanzuru ila suwarikum wa la yanzuru ila amwalikum innama yanzuru ila qulubikum. Parce que le prophète a vu en ces deux hommes, il a vu le premier, il n'a pas de din, il n'a pas de khuluq. Et il a vu le deuxième, il a de din, il a de khuluq. Et il a magnifié le caractère, il a magnifié la religion. Où sommes-nous chers frères et sœurs dans la foi du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saïd ibn al-Musayyib, ce grand connaisseur qui a enseigné dans la mosquée du prophète sallallahu alayhi wa sallam à Médine. Saïd ibn al-Musayyib, un grand connaisseur, un grand savant, il fait partie parmi les 10 grands connaisseurs de la Médine. Non. Il avait une fille, et cette fille, là, Asituha, cette fille, tout le monde parlait de cette fille, de Saïd ibn al-Musayyib. Le Khalifa, le président de l'époque, l'Amir al-Mu'minin, le roi, qui était à Sham, en Syrie, aussi a entendu parler de la fille de Saïd ibn al-Musayyib. Et ce roi avait un fils qu'on appelle Al-Walid ibn Abdelmalik. Il a envoyé une délégation à Médine de venir voir Saïd ibn al-Musayyib. De venir dire à Saïd ibn al-Musayyib que lui, Abdul Malik, le roi, il veut sa fille Zinija pour son fils Walid ibn Abdul Malik. Et Walid ibn Abdul Malik, quand Rajulan, c'était un homme qui n'est pas assidu dans sa religion. Naam. Cette délégation est venue voir Saïd ibn al-Musayyib avec tous les honneurs, c'est le président qui les envoie, avec tous les prestiges, avec toutes les richesses. Saïd ibn al-Musayyib, il dit à cette délégation, retournez dire à Abdul Malik ibn Marwan que moi, je ne donne pas ma fille à son fils, à son fils. Je n'épouse pas ma fille à son fils. C'est étrange, Ibn Allah. C'est étrange que le président de la République envoie des émissaires, envoie une délégation, tape à ta porte pour demander ta fille pour son fils qui est le futur président. Et que tu refuses là. Non. Les Arabes, le système de Wali al-Ahad, c'est lui qui remplace le père automatiquement quand il décède. Il n'y a pas le vote, il n'y a pas l'élection. Quand le roi décède, c'est le Wali al-Ahad automatiquement qui prend la commande. Il dit non, je ne donne pas ma fille à ton fils Wali ibn Abdul Malik. Et ce grand connaisseur
الى ذي الحلقه الى سيدنا مسكين البروفيت محمد صلى الله عليه وسلم. Il y avait un homme parmi ses élèves qu'on appelle Kathir ibn Wada'a, un homme qui venait assister à ses cours, qui était assidu à la recherche du savoir, qui était prêt, qui était vertueux. Et cet homme, il s'est absenté du cours pendant un moment. Saïd ibn Musayyib, il ne voit plus Kathir ibn Abi Wada'a. Pendant un moment, il ne le voit plus. Et un jour, il faisait le cours, soudainement, il revoit Kathir ibn Abi Wada'a. Il lui demande, Aïna Kunt, où étais-tu? Il lui répond, c'est ma femme qui était malade, et c'est ma femme qui est décédée, et j'étais occupé par tout cela. Non, j'étais occupé par tout cela, de sa maladie et de sa mort. Saïd ibn Musayyib immédiatement il demande à cet homme, Hal istahdasta imra'atan ukhra? Est-ce que as-tu épousé une autre femme après la mort de ton épouse? Cet homme il dit à Saïd, Yarhamkallah, ومن يزوجني ولا أملك من الدنيا إلا درهمين أو ثلاثة دراهم. Qui va m'épouser sa fille alors que moi je ne possède pas de tout ce dunya sauf 2 dirhams ou 3 dirhams. Qui va me donner sa fille alors que moi je n'ai pas de magasin? Qui va me donner sa fille alors que moi je ne pars pas en Chine, je ne pars pas à Dubaï? Qui va m'épouser sa fille alors que moi je n'ai pas de compte bancaire? Qui va m'épouser sa fille alors que moi je n'ai pas des étals? Il dit, « Man yuzawwijuni wa ana amliku illa dirhamayn aw thalathata dirahim. » Qui va m'épouser sa fille alors que je ne possède que 2 dirhams ou 3 dirhams? Saïd ibn al-Musayyib, c'est lui qui a épousé sa fille au wali al-ahad. Il dit, moi, je vais t'épouser ma fille. Non. Ana uzawwijuka ibnati. Qala a taf'al. L'homme étonné, dépassé. Tu feras cela? Qala na'am. Faqama Saïd. Immédiatement, Saïd, dans la mosquée, s'est levé. Fahamid Allah. Il a loué Allah. Il a magnifié Allah. Il a prié aussi le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وزوجني ابنته immédiatement il m'a épousé sa fille. وزوجني ابنته على درهمين il m'a épousé sa fille. La dot était 2 dirhams. نعم على درهمين. يقول كثير cet homme, cet élève de Saïd, il continue, il dit فانطلقت إلى بيتي. Je suis retourné chez moi. وأنا لا أعلم ماذا أصنع من الفرح. Sans savoir quoi faire, tellement j'étais content. Une fille qui a été refusée au wali al-ahd, on m'épouse cette fille à la dirhamain. ثم صليت المغرب. Ici, elle a prié la prière du maghrib. وعدت إلى داري. Et je suis retourné chez moi à la maison. وكنت صائما. Et ce jour, cet homme, il était en jeûne. وقدمت العشاء للفطور. Et j'ai amené mon futur, la lecture, ou bien le dîner. وكان خبزا وزيتا. C'était du pain et du beurre. فإذا بالباب يقع. Je suis assis en train de manger ce pain sec avec le zeyt. Pendant ce temps, on tape à la porte, on cogne à la porte. فإذا بالباب يقرأ. Il dit, وكنت جالسا. J'étais assis en train de manger mon futur. أفكر, je pense. Où aller trouver de l'argent? On va épouser une fille alors que je n'ai rien. أفكر, je pense à qui emprunter. Où aller prendre un prêt? فإذا بالباب يقرأ. Et on compte à ma porte. فقلت لمن, je ne sais qui. Qui à la porte? قال سعيد. C'est moi Saïd. Il dit, فَفَكَّرْتُ فِي كُلِّ أَحَدٍ إِسْمَعُ سَعِيدٍ إِلَّا سَعِيدٍ بِنْ مُسَيِّدٍ. J'ai pensé à tout homme qui s'appelle Saïd, sauf à Saïd ibn Musayyib. Parce que c'est Saïd ibn Musayyib, pendant 40 ans, ibad Allah,
لم ير إلا بين المسجد والبيت. Pendant 40 ans, on n'a pas vu Saïd. Si, c'est pas à la mosquée ou à sa maison. Non. فَإِنَّهُ فَفَتَحْتُ الْبَابِ J'ai ouvert la porte. فَإِذَا بِهِ سَعِيدٌ Et je vois que c'est Saïd ibn al-Musayyib. فَقُلْتُ يَا أَبَا مُحَمَّدٍ J'ai dit, oh, le père de Muhammad. Et je pensais peut-être qu'il a... Il a regretté ce mariage, il est venu me faire savoir. فَكَّلْتُ فِي شَيْءٍ آخَرٍ وَغَيَّرَ رَأْيَهُ فَقُلْتُ يَا أَبَا مُحَمَّدٍ Oh, le père de Muhammad. Pourquoi tu m'as pas appelé pour que moi je me déplace pour aller te trouver? Tu es mon cheikh, tu es mon oustaz, tu es mon muallim. قال سعيد أنت أحق أن تؤتى toi, tu mérites qu'on vienne chez toi. نعم. ثم قال سعيد سعيد الكوتني il dit يا كثير j'ai pensé à ta situation. Tu es un homme qui a perdu sa femme. رجل عز un homme célibataire qui a perdu sa femme. Et moi je t'ai donné ma fille. فكرهت أن تبيت الليل وحدك. Et moi je détestais que tu passes la nuit. La nuit après que moi j'ai épousé ma fille. Étant célibataire. C'est le même jour, la même nuit. Il a amené sa fille pour donner à son élève. فإذا بابنته واقفة. Et de lui, Saïd, sa fille est arrêtée derrière lui. فأخذها بيده. Il a tenu sa fille par sa main. ودفعها إلى التار. Il a poussé sa fille dans la chambre. Dans la maison. فأغلق الباب. Et il a refermé la porte. فسقطت المرأة من الحياة. Et la fille, elle est tombée de pudeur dans la chambre. Non. Cette histoire, Ibadallah, est un conseil pour les parents et pour les tuteurs. Une bâche à l'irrajul et le couffre. De chercher un homme pieux et vertir pour les filles, pour les progénitures. D'où le nether de l'humour et dunya, sans se focaliser seulement si le bien ne s'est pas même. Il n'est pas interdit que l'homme soit riche. Il n'est pas interdit que l'homme soit celui qui voyage en Dubaï ou en Chine ou bien celui qui a des comptes. Il n'est pas interdit tout cela. Mais le critère principal pour choisir le bout de sa fille, c'est la religion et le comportement. على خير البرية وأزكى البشرية نبيكم محمد وقد أمركم الله بأمر بدا به لنفسه وثنى بملائكة الكرام وقال قولا كريما إن الله وملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين